Eastern Divisional Bokajan Forest Range ang Kangnon malom Khatkhati Lahorijan Ghurial Dubi ahavar malom ingnam ingnar ajonier lo kejui jam ajok Monit tum kedo kedam la pen hem kedo kaphiri nang pen sungkrung lo pusi birta longpon Jongpon sinang non malom ke habit haram nam pinam suanta Monit tum thengpi thengprang kipi et lapen rit kipan erajok jontu mate ingnam ingnar mokha kichu move kedo move penajok non ke rong rupar lusi jui phuna sonsi nang manderlu lapen la thak ki jongpon ahavar malom ke aningkan wangta wang ver sonlu lason thak thak si pining non malom ta laso havar malom ingnam ingnar ahur damsi ahut pen ke rongalu ludamsi munira hem hai hui anta phalangnu ponta dolo lapen ahut pen ke kopai ke langnu ahut lotangte munir tum apran ke damta donang kokritilu lasi arpu bido ingnam raikom sai khiatum mate forest department tum ahura dakpen lahai ka chilang du nang je bangke akinang sot athima munir tum thang puthek thi ingnar ki hung amen pen ingnar phanta kipathi pen a okichu je phan rirok tum tadu lasi lahai ka du ko vialam ingnam kirai kumatum ahura dakpen chilang chari tun pulote munit lapen ingnar tumta apran jokponpu sitanon malom lapu an kahuri sai hut anta bokajana havar kidu ingnam rai komatum anu ajudunong ledera sonsi thekpondong la bokajan penananterang karbing long life